pili ana no ta pā hana meli i Niʻihau. Te ao a i lalo to matua tututuine ula umi iaʻu. Pili ana no ta meli. Te ta laku manawa hele ana laku ta hana. A tana tana papa o tana taine o tutu hoʻomana. Hele mo e laolile me hele ta mea nana te poʻe e pā meli, meli me hana hone. Na manawa poʻe i hele i loko te pā. Hele ʻo ia, wahi ana pa ʻili, a tia mea mena me hana paʻa nona tana poʻo. E hele e loko pā, a e kiti e te meli. E poʻe meli, maopopo na lākou iā ke tumu tana hana ta poʻe mea, a ʻo ia mea pono hana. Tumu maopono te poʻe meli a ha lākou kiti lākou iā ia. Te, te rā tututu taini, o lau mea o tutu homana, te ʻoe hana ʻoe te poʻe mea me ta Pōleʻi, a ha ta meli kiti ani ʻae. Ta meli like nō ia me kātou kānaka. Loaʻa nō ta poʻe luna, loaʻa nō ta poʻe mōʻī, loaʻa nō ta poʻe tauā hana. To lawe ʻo ia tana taila, lawe ʻo ia tana keiki mea o. A koe lama tou ʻanakala, me hele ta hana meli i lalo, hele ana nō lā i loko me mea he ti hana tohone, ke ti ia mea a koe lama. Hiti he mea ʻo ia, holo ʻo ia i wao. To a lono tana papa ia e ke ana e no poe meri maopopo no lākou tou ʻano te ae hana to poe mea me pōlei lākou kiti ana lākou iā ʻoe hana ma ta poe mea ma pōlei te hana ma pōlei lākou ha lākou hana lākou me kēnā iā ʻoe tomu a loa no lākou ta lākou poe mea mea hānai a hana no te poe meri ni ta lākou poe pau hone to no tu taini ia. Te hana ta poe mea me pore a lākou hana me kēnā. A holo e ta, holo e tu ʻanakala iā ia. A, hiti te manao. Tumu te ere e hana tana poe mea, hai kiti e te meni. He te rā te manao, te manao ta kātou poe tutu ola ana. Mahalo. A toʻu wā kamaliʻi, toʻu wā liʻiliʻi, a hele wau me toʻu māmā ʻo Mele a mālamalama i i ka ʻohi pūpū, ʻo ia hala mua ʻo ia, wau toʻu taʻa bisikala liʻiliʻi toʻu taʻa. Alualu wau iā ia ma hope ona, holo ʻo ia, hala ʻo ia i mua. A toʻu tita, ʻo ia ka mea e pololeʻi nānā iaʻu, kona inoa ʻo Kawai, a me wahi iaʻu me hele. Alualu ta pipi iaʻu, ʻike wau ta wāwae ta pipi ta ʻeli i loko o ta lepo. Maopopo iaʻu tela pipi alualu ana iaʻu wau e ino i ʻoloa uwā wau ka a ʻike ta poʻe pipi ta poʻe pipi te nānā nei te bateri alualu uhae lākou iaʻu a tu ta bisikala lili ʻaʻole lawa ta ikaika wau wili ai wau liʻiliʻi kēlā manawa wiliwili wau uwā wau watu waha nui uē nei wau makaʻu wau i ka pipi ka tumu ka pipi ke alualu nei ai ka poʻe te walaʻau nei a holo holo Wau te holo nei patu taʻa liʻiliʻi ai wau i hope loa ta pipi ai ma hape kono wau te alualu nei iaʻu. Noi toʻu waha e uē nei. Holo wau hapa, uē wela to hana ai te te alua e wiliwili hou taʻu taʻa bisikala luhi wau. Ai uē wau nui toʻu waha uē uā nei wau tu a mataʻu wau i ta pipi. He aloha liha o ka ʻElelani, a ui aloha. Moʻolelo pili ana no ta tope ʻōpala, a ua ʻo toʻu hoaloha pili ʻo ia ʻo Lucio, ʻo ia ta toʻu hoaloha pili me wau, a hoʻohana ʻia māua me tope ʻōpala no Niʻihau. Pōloli wau, hele wau ta hale toʻu hoaloha ʻo Lucio, a e paʻina me tona ʻohana, me tona pāpā, me tona māmā, me tona poʻe ʻohana. Toʻu wā wau e mea hoʻohana ʻia me tope ʻōpala, a ma ua ʻo Lucio, ʻaʻole ma ua wale nō ka poʻe a toʻu poʻe hoahānau e hele mai me wau e i ka hale me wau, mamate noho me wau, hoʻohana ʻia lākou. Hoʻohana ʻia lākou me me tope ʻōpala, a hoʻohana ʻia lākou me tuapo, me loaʻa kekahi mea. Hoʻo, hoʻowalewale ʻo ia iā lākou ma ka walaʻau he kanakē, loaʻa iā lākou a ka tuapo eia kanakē, māpala, a kekahi mea a lākou mamate ai. Hoʻowalewale ʻo ia iā lākou ma ka walaʻau he kanakē, loaʻa iā lākou a ka tuapo eia kanakē, māpala, a kekahi mea a lākou mamate ai. Tuapo ia hotana a ʻōlelo tēlā mate ʻo ia e mea e hoʻohana iā lākou he tope ʻōpala. Paha ka ma hape tēlā. Ka loaʻa iā lākou, ʻaʻole loa iā lākou ta kahi mea a lākou matemate ai, a i ʻole ta kanakē. Loaʻa iā lākou, hāʻawi ʻia tona lima, pāʻani ʻo ia, hūnā ʻo ia tona mau lima ʻelua, ʻohi ʻo ia ta pipiʻo, a pau hūnā i loko tona lima, a pau walaʻau ʻo ia, toho ʻoe, he aha ka lima ʻoe toho ai? A toho ʻoe ta lima mea loaʻa ta pipiʻo i loko, hopu ʻia tēlā pipiʻo, poʻe ʻia i nuna ʻoe, a uā ʻoe, holo ʻoe mataʻu. Hele tou poʻe hola hola o lākou tou poʻe hoahānau lākou, ʻae to māmā ʻaʻole ʻo ia maikaʻi. Hana ʻo ia mātou ke ana o hana, ʻae mātou mamate ʻo ia walaʻau ʻo ia hāʻawi iā kātou kanakē i ʻole mea tuapo no ta mea māpala. Kana hana ʻo ia mea ei, ʻae hāʻawi ʻia me kātou pipiʻo ke ʻano ʻae kanakē ʻaʻole hiki iā kātou ke ʻai i tēlā tēlā pipiʻo ʻai kātou ʻono nei kanakē. ʻAlau ʻae tēia tana ʻano, ʻo ia mamate ʻo ia pāʻani a hana kolohe me ta me me ta kamaliʻi tana hana tēia. Paha ʻo ia mālama wahine a mālama ʻohana, wahine hānai ʻohana, a wahine aloha ʻo ia i ta poʻe. Ta mea me ia mamate ʻo ia pāʻani kolohe, hana kolohe ʻo ia i kamaliʻi, pāʻani kolohe me lākou. Kēia moʻolelo nei e pili ana no noʻu nō toʻu wā uhe i Niʻihau me Tutututai a wau me Tutututai a homa me te kauhale. O, a homa mai ku lo te hale a polumi te mau hale a tēnei taere aku tēnei me māpila ko polumi o te a me no ko ka hale paʻina. A māmana ka hale paʻina a pau a laila te rewa ina pe wā ka tīrai. A pō pia hou no kahi mea kahi pakete wai. A pō a ma a mea māpuna i loko ka lumi a lepa te wai a laila koe ka tīrei te rewa i waho. A hae te kola te manawa e aha e hopi hei te pakete wai a māpulo te mālumi o tipa ai nōku tututu iau. A māpuna o e hai te te hana ina te wai. Ka o ka te roa ni ka o i ni hau. A kai manawa a a moloʻo a wahi a mea wahi ua ke kai manawa ua ke kai manawa a wahi ua. A e ka tumu o wau me tututu ia me tēnei o pono e mālama e tui a hei to e te hoʻohana ʻino e te wai. O me e tere pakete hoʻotahi no i te tau hoʻohana mai ta lumi o te pā ta hale paʻina ka lumi. A he to e te tire e te manawa. Tere te tire nei o ta wai hana ʻino nei e kolu pakete wai. A nuku tō tutu ia ue, ale hana me kēnā ka te noa ni kā i Niʻihau, a he te kā te hana inu i te wai. A tumu haʻi kēnā ma mapu o te wai wai o te mālama ani i te wai i Niʻihau. I Niʻihau he mea nui tērā te wai. Te wai o e te ola no nā mea a pau, no kā tua polo no kanaka.